tabu koktuma sukrubui. Huija koktumani bisingtui Raja Khor agulini goron rasomuni amsayo Choprop mungo ongkhorui khana khajana restaurant ni bisingo Manjakha sak tong thok tongnai Jornwi Akutak tei Topsi. Phiaba restaurant ni nok phangna romui manliya Agartala Salkaburi thanani police. Kerongtai hapangni belmung no sepna harui Raja Khor agulini kurung amsayo restaurant ni mungoi snamoi tisajak sak tong thok tongnani kwkhrang nok bwskango dalbidal chamungni restaurant phalnok phiaba aboni ulkugo khe chlaburi malaini ni bagui snamoi tisajak chikon nok kwkhrang aboni bagui salbrumno abo hai restaurant rogo kuthumlayo Raja Khor agulini sak tong thok tongnai sikla sikli rok. Damsa jorani bagui nok kwkrango hapnani khe nango rang khok sinira abo haikena rang puisa tei bufam khawai toroi lokha restaurant phalrok ni bugra rok abo haina kaisa kwkrang nok ni koktuma thangoi sogoika Agartala Salkaburi thanani police ni yago koktuma mankhano SDPO Koel Debormani tuidul mungbai Agartala Salkaburi thanani police Raja Khor agulini gonora chomuni amchayo Choprop mungo ongkhorui khana khajana restaurant bisingo Manjakha sak tong thok tongnai Jornwi Akutak tei Topsi. Huija koktumabo sajak tongmani haikeno khana khajana restaurant ni nok kwkhrang bisingo borok Jornwi no bejuakhe mankha police. Aboni yagulo khorokburi no Agartala Salkaburi thanao tubui phaika police. Phiaba restaurant ni nok phangno romui manliya Agartala Salkaburi thanani police. খানা খাজানাতে ছোট ছোট কেবিন কয়েকটা আছে ওইখানে রেন্টে দেওয়া হয় 1 ঘন্টায় 700 টাকায়। তো কিছু কিছু কাপলসরা এখানে ইলিগাল অ্যাক্টিভিটিস করে তো এই সূত্রে সোর্সটা পেয়ে আমরা যাই এখানে এখন দুইজন কাপলকে ওইখানে আমরা পাই এখন ওদেরকে আমরা ডিটেইন করেছি এই একটু খাজানার এজেন্সিটা কোনো নিয়েছেন চেষ্টা এখন ওদেরকে ডিটেইন করা হয়েছে ওদের পারপোজ অফ বিং দেয়ার ওদের আইডেন্টিফিকেশন ভেরিফিকেশন হবে তারপর অ্যাজ পার প্রসিডিউর অ্যাকশন নেওয়া হবে Police ni o Choprop mungni koktuma manui gonora chomuni amchayo kuhup laikha gana gina amchani lukurok abo haikena Raja Khor agulini kurung amchayo tongmani joto nok kwkhrang rogono police ni sopormung khlaijaknani bagui sanmung tisaka amchani tongkosong lukurok Raja Khor agulini simi pronopni kokthum Chini Khorang